Wel, dyma ni'n barod i nesau at y Nadolig yma yng Nghaerdydd. Fel chi'n gweld, mae'r farchnad wedi agor yn barod a bydd y siopau heno ar agor tan 8 o'r gloch, felly mae'n amser derfrydol i bawb ddechrau siopau Nadolig felly. Bydd gorymdaith y ceirw yn dechrau yma yn yr ais tua hanner awr wedi 4 prynhawn yma, a wedyn bydd y ceirw yn aros dros nos ar Top Hill Santes Fair. A'r peth arall sy'n agor heno yw Gwyl y Gaeaf. Bydd y llawrsglefio ar agor tan y flwyddyn newydd. Felly, dewch lawr i ymuno â ni o tua hanner awr wedi 4 tan hanner awr wedi 7 ymlaen. Mae rhaglenni ar gael yma yn yr hyn lyfrgell yn y Ganolfan Croeso. Dewch ymuno efo ni.